Iti napalabas, kasta unay tipungtot ni Chona, edi naabutan na ni Criselda amang bambantay ka ni Victor. Imbilin na, ti iruruar ti sigo dagayin na, ngam nakapuot ni Victor, ket nakita na ni Criselda. Linapdan na, iti iruruar na. Litaan ay kan ni Criselda iti gundaway nga agsaludsod, no anya talaga tinapasamak ken kuana. Ngem saan nan anauray ti sungbat na, taginuyo dan ni Chona nga enruar da itoy. Iti panagsubli ni Jorin, sinaludsod na no anya talaga tinapasamak iti ama na. Ita gagayam, denggan nyo tituloy tinobela anapauluan. Si iti parukong. Tadi, sumbatan nyo kumati sa ludsod ko. Iho. Iho, dinasaya at rumarak pailaan. Dagaangan ak. Apa yan, dagangan kayo? Kat aircon mo tito ayan tayo. Sige, dita kayo. Saanen anang ikas kaso. Iho. Rimwaren di mamim. Taamuna nga daba sulak kanyak. Ha? Anya ti pasol ni mami ka na kayo? Gapo, tayo di nagkapa kami. Inturunak nga isuti. Tanaka ito pati ulok. Anya? Kas na tinapasamak dati. Wan, iho. Pero may ngamin, tipungtot na. Hindi naman tegak asim mangpait. Kat, anya ti simbaro na napasamak. Kalpasan ti panakatumbayo. Imbes at tulungan na ni Mami Midi. Saan? Tapi manaw. Anya? Isang karikatak bibimbangon. Nupay nakasaksakit itin. To'y ulok. Apay adi kay nagpaarayat ka nagiti katulong. Nairan-ranay di ngawan. Tanapantay di palengke. Isuring warak itinalatan kayo. Aging ka anak adayo ak. Kat iti pampanagnak. Nitan abigla anak ulawak. Anya? Uwan, iho. Kat saan kun nga mo. Dagiti si marunopay anapasamak. Kumusta tim pamisyon ko king ka dita Manila, Bruno? Nasarakam ka diti address ng imbaga ni Criselda? Good. Anya tinaduktalam? Anya? Saan nga iti 1141 Blumentritt Street tinagyanan da Criselda? O salbag? Sa dinong erod? Awan ka diti makamuking kuana dita? Anya? Kasta ka di. At dagayim na.
Nasayad nga rod no kasta. Sige. Dahil nga rod gayim na tipagdamagam. Panggap kin ni Criselda. Bareng na damo na itipudno akin at tao ni Elisa. Wisit. Sigurado. Imbagan ni Victor tinaramid ko kankwana. Nagkakawan man nakam na. Mami? Pagkapain na kami nga ginak. Oh. Iho. Abay. Itay pa'y asap sa pulan kayo. Adda kayo matlagayam dito eh. Adda ka di ibagam? Amo kong tinapasamak, mami. Sige. Ibagamon na niya timbagakan ka ti amam. Hindi ka no nabartag asimang pati di balay. Inapayo ka no. Ang ingay tinayduron nyo. Kat napadata. Ah. May sut na kaitupan ti ulo na. Oh, agparparbo ni dadim. San na nga mo ti bagpagana? No kasta paglikodan nyo nagitimpulong ni daddy. Gaputasan nga agpaiso nagitimbagana kan ka. Kaya't ka asawan na. Padpadaksan na kayo lang ni daddy. Mabali na kasta. Itian niya aga po, tapno padaksan na kayo. Tapno guraan nak. Anya ko man ti manggunggulan ni daddy, nuguraan kayo. Oh, isardang tanday ta pagsaritaan nyo rin. Dantani yung napatay ni daddy, mami. Sana po no nagitimbagana kan ka. Di na pa'y mo nagiti sasawan na. Kapoy ti pan nakakumatos na. Iswasan mo apat-pat yan ni dadim. Tita, naplansya kong tisuot ko yung ton bigat ama pa ni opisina. Ina, excited ako na talaga mang rugi ti trabaho. Anya dyan aramidam, apaw. Plinansyak man dagiti kawas ko nga isuot ko ama pa ni opisina yung ton bigat, lolo. Nay, tanagsapan sa aki di apilan sa ap dagiti kawas mau. Excited ka una yan, Anya. Well, lolo, kat nagkita kami kin ni Ma'am Chona yung ton bigat. Umunan to akablaawa kiti na imbag abigat na. Tasakon to isaruno ako mustaan ni Sir Victor. Wen, apaw. Tabarang no agbalin anasaya at kingkati abaw. Ah, lolo. Umawawag kanyak ni Jurin. Mabit lang tasong batak tiyawag na. Wala apaw. Tade, inakman iti ayan ni nanag mau. Sige, lolo. Sige, mapanakaw na. Wan, lolo. Hello, Jurin? Elisa, mabalin ka din nga kita ta. Anya? Please. Kaya't ko lang ang tapang ipagsakit, imarikrik na kita. Sige. Sa dinungarot ti pagkitaan ka. Jonah. Di, Jurin. Sa dino ti ayan na. Diyaga mo. Apayak kasta ti panagsusungbat o kanyak. Saludsud ang pailaan. Anya ti saan mo kinayat. Ado, Victor. Ibagam. Tapnoam mo. Umuna. Di pa nagbalin mo akas laubing iti anak ta. Nagipulong ka. Imbaga mo endurun ka. Iti nakapat. Ngaysot na kay gapuan di kasta akasasaan mo ita. Agpay sumat. Kas kalaubing ko nakmanan. Kaya't mo aguraan ti anak ta. Baka kawahan ti agpay so. Gapu iti naramit mo. Naiduron ka, saan ka di? Ibagam nga wan basol mo ngay naramit ko lahat ng tikas dyaing awan ti kapuna. Kakuham nga da basol mo. Amumat nga ay ayatan ka unay, Victor. Gamputi supra. Papanagayat mo kaniyak. Ag agtultuloy latang adu ti mapaspasakitam.
Pasensya na kon. Sana na maulit na jay. Tano natay ka, itikas jaya na pasamak. Jaka mo, siguro, jak mapakawan ti bagik. Kaputa, ay ayatan ka, Victor, ang mumday ta. Sama nga siya ti pagdawat kami ti dispensar. Juna, Taasin no pa'y kumati sa bali. kayat ko. Agpakawan kami kini Griselda. Aniya. Dahil jay mo't bakbakatan. Awarin manaknakam na. At dalangar dun asawam kung nampay lano asin nga may mang pampantay kan ka. Dumawatakit din iti pamakawan. Kapo, ti panangiyurot mo arimar ditoy. Idiin may nak sinarong karan. Husto dahi tan, Victor. No kaya't mo pagawanan kay tinaramid mo kanyak. Umun-una kumapay nga pagawan ka kini Griselda. Ket no mapagawan na ka, pagawanin kamay. Juna. Aniya. Apay, kinid daw mo ti pa nagkita ta dito yung restaurant, Jurin. Nagpakada ka kadiki ni mamim. Saan? Ngamin. Nasakit tinakam ko ka ni mami. Apay, aya. Isutiga po na no apay adandani na tayo ni daddy. Anya di kahit maasawan. Saan ka amaawatan? Hindi nagapat ha. Induron ni mami ni daddy. Ket napadata. Iso na ito pati ulo na. Anya? Kasta tinapasamak? Dahil tatin sa laysay ni daddy kanyak. Anya nga roti ko na ni mamim. Di na aminan. Dahil tati kaluksaw ko ka ni mami. Anya? Sapay la ko ma. Tay ti sumarno ay awag kanyak ni Bruno. At danto na pintas nga padamag na kanyak may papan kadagiti agi na Griselda kan Elisa. Ah. Ay Griselda ti umawag. Hello, Griselda? Dominic, Oh, induron gayam ni Jonah ni Victor itinabartag. Iso ti puon ti nakaitupan ti ulo na. mas daawak launay king ka Griselda. Saan ka amaawatan? Masiknan ka launay iti mapaspasamak iti pamilya ni Victor, idinto ta. Ay, jak amo, nunya ti saog pa king ka Griselda. Mabaling ka di? Saan mo napakasiknan dayta? Anyaman tinapasamak. Abay, adda ka di pa'y nabatbati apa nagayat mo king kuana? Oh, saan ka makasumbat? Anyat makunam, Griselda. Dominic, Damagaman kin ka. Kayat mo asawan, sumublat kamat amang agaw kin ni Victor manan? anya, Pangasim, isarding mo daytan, si Kanti nakababain, takas lakam kamatin pailaang ni Victor. Oh, nagkapuam, iho. Dito lang roar, mami. Nagpaangin na klangin ti Hardin ti ospital. Takano pa'y nga mo nakaulputan. Ha? Apay akas na ti kunayo. Sinapol kay tayo taglawlaw ti ospital. Gamsan ka nakita. Aging nga nga da nakaibaga kanyak. Naglugan kay ti kotse mapimanaw.
Anya, Sa dino ka di tinapanam, iho? kwa, mami. Iti may sa restaurant. Naban ka na gan. Uwan, mami, ngam, ada kadwak. Anya, asino ti kadwam? Ni Elisa. Anya. Oh, ni Elisa. Iso ka di tinangawis kan katap nagkita kayo. Saan, mami? Inawagak. Kat kinid daw ko ti panagkita mi. Oh, apay iho. Maditiritnak, itinamwak ka ni daddy. Oh. Iso nga inawagak ni Elisa. Kat, impeksak tiriknak ko na. Kasta. Namati ka kadagiti impaganit atim. Namati ka ngawan paso na kanya. Nga ingagarak. Nga inaramid na dyan nga imbaganakan ka. Mamati ka ni daddy, mami. No, kasta. Awanan tipatit ko kan ka. Isulangan tipatpat yan. Siya ka nagtaptapayakan ka. Iti unag, ti siya mabulan, inimimot ka. Impas ngay ka, pinadakal ka, iti saklot ko. Awanan tipatit ko kan ka, tas dinakulpatpat yan. Kasta ka di, iho. Makita ka, agsasaw iti pudno ni daddy, mami. Joren, diyak kayatan nga kita kayo kani Elisa. No agramad na diya babae kat pangibagbaga amay iti parikot iti pamilya tayo. Awan magdakas na nagkita kami. Tabagang pailaan ti kasta, iho. Tap na amok ti makagapo. Apay adiyo kayat nagkita kami kani Elisa. Saan mo nadamagan kanyak ti kasta? Basta ti maibagak. Saan kuman na tilay pulpulong mo kani Elisa? Kaputan diyak kayat nga dapay sa bali at tao. Amay ramraman. Uno makaamoy iti sana nasaya at amapaspasamak iti pamilya tayo. Day talaeng iho. Kumustan di marikriknam, Victor? Sumaysayat meten, Dominic. Nasayat. Wan gayam, ada nakaistorya kanya. Tidanda ni nakatayam. Kapoy ti aramid ni John. Dominic. Asin ito ng istoryakan ka. Inistorya ka nun ni Joren ka ni Elisa. Inistorya mo ni Elisa iti inana. Inistorya mo ni Griselda kanya. Kababain pa'y, Dominic. Ti amok. Kat sana makadaron kini Griselda tinaramid ti asawa. Bro, bakterisik nagpadandang kasawa. Nakaroonay ni John ano ta duma, Dominic. Kasi tinabagaken kan Victor. Disiplina mo ti asawa. Saan ka di akasta nga agtukan galata na ka na yun? Nga oray under na ka, oray baba na ti kinalalakim. Diyak kaya't Abay, kaya't mo ti mawagan iti under di saya? Dominic. Pues, nusan mo akat? Ipalobos mo nga rod. Nga under na ka di asawam, nga oray iso ti baknang. Diyak ipalupos. Anang nga to ti asawak ng iti siyak alalaki. No kasta nga rod, aramidem saan ngagpatinggalaeng iti sao. Ay, kasi ka pa'y, Victor. Tadanggam amin ngay pagkak. Tinungpal natin pagkak, apumanaw pa lang ibalay da. Iti subag mamanungal daw.
Inaramid na. Kalpasan na. Ana mo nga na pa itimbaga, adirong nga paandar ni Chuna. Sa bagay, ore asino alalaki, awan ag gusto apaandar iti asawa na. Ni Bruno. Hello, Bruno. Kumusta di panang sukisok mo iti kabibiyag da Crisilda iti addada di Manila? Honey, kaya't kung agawid, iti balay. Saan pa ya mabalihin, Victor? Alangis tuwag na umimbag. Luigi balay dayan ko. Bayam, takasaritak tungarot ti doktor mo. Wen, ibaga makayat kung agawid. Wan, ibagak na ita. Kad no palubusan na ka, sige. Asikaswa ko, ti pa nakairuar mo dito sa ospital. Nagapuan niya, mami. Nagapuha kita yan ti doktor ni Dadim. Anat yung bagayo. Imbagak, akay ato ni Dadim ti makaawid. Anya? Agawid yan ni Daddy. Kasta ti kayat ni Dadim. Tanadardaras ka no, magimbag no da ija balay. Sa bagay. Okay. Anya orti ko na ti doktor. Mabalin na ka noon ti rumwar. Basta saan naaliwayan ti panagtumar na kadag iti agas na. Nasayaat nga rin no kasta, mami. Ha? Ni Elisa ti mawawag. Oh, asino day ta? Sumbatam. Ibagak nga ta ka ni mami. Nga ni Elisa ti mawawag. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggan ti tuloy ti nobela ang napoluan. Si iti parukong.